Kenali Cianjur lebih banyak yuk. Cianjur Onesia. Kalau kita bertemu dengan teman lama dan merasakan perubahan yang besar, terkadang keluar kata-kata, lain dulu, lain sekarang. Ya, malum saja, Zaman yang berubah hingga disadari atau tidak, kata-kata tersebut terkadang keluar begitu saja. Hal tersebut juga berlaku dengan satu kawasan atau tempat, seperti halnya dengan taman yang ada di kawasan kantor pemerintahan Kabupaten Cianjur, atau biasa disebut Pendopo Cianjur. Dahulunya, kawasan tersebut, baik sisi kiri dan kanannya, berdiri beberapa bangunan perkantoran bagi pegawai pemerintahan. Bahkan, di situ juga berdiri dengan sangat kokoh gedung tempat para wakil rakyat berkantor, yang kemudian dijadikan sebagai museum budaya Cianjur. Di dalam museum tersebut cukup banyak barang-barang yang berhasil dikumpulkan, baik dari keluarga bupati sebelumnya maupun dari para tokoh Cianjur yang dengan senang hati disimpan dengan maksud untuk diketahui masyarakat umum. Tapi kini, masyarakat, baik dari kalangan anak-anak, remaja, maupun dewasa, harus merelakan tempat untuk menyimpan berbagai benda sejarah hilang begitu saja, tanpa dibuatkan tempat yang baru. Sangat disayangkan. Sekitar 2 tahun kawasan Pendopo Cianjur dirubah total. Kawasan Pendopo Cianjur kini beralih fungsi yaitu sebagai taman dengan disertai kandang burung yang cukup besar plus burung yang sangat indah, burung merak. Hasilnya seperti ini. Lepas dari anggaran yang dihabiskan untuk membuat taman tersebut, semoga saja nantinya semua warga diperbolehkan untuk masuk ke taman tersebut secara leluasa dengan menjaga ketertiban dan keindahan taman. Cianjur Onnesia Demikian informasi tentang taman yang berada di kawasan pendopo Cianjur. Semoga kita dapat melestarikannya. Jangan lupa untuk menekan subscribe, like kalau suka, dan aktifkan juga lonceng kecilnya biar kita tahu video terbaru. Jangan lupa juga untuk melihat video tentang Cianjur lainnya biar banyak tahu tentang kota kita sendiri. Sampai jumpa di video berikutnya. Cianjur Onnesia Cianjurnya kita kita.